Chapelle Paul e Brignogan. Ganet eo abet San Paul Leon, anvet c'hoaz San Paul Aurelian, e kerneveur war dro pevaran pevarugen. E maniti santildut e brogambre, e lanildut veur e reaz estudiou. Neuze e tivroaz an arvorik, gant en daouzek manahal. Jaoua, gwenou, konek a gal. E nenez eus sa e tou arras. E landbaol plou arzel goudese, treuz ibroleon bete kastel hag enez vaz. Eskop kenta broleon e voe. E Brignogan e o betremene dive a marteze zo ken en doa savet er manati. E l'er memant Chapelle Paul bremman. Setu ar vojen a gunter er vro. En em gavet oa Paul e porz Paul e kichen an tourtan en ur laouer vean. Eno e chomaz er penat brao a raog mont da gastel a da enez vaz. Chomet a laouer var el en naut. Tud ar vro, an eo an ket c'hoaz paganez diouz doare, a sonjas gant doujaz evit ar zant, kas a laouer bete giliz ploneur. A gint, stag a kerdin en dro d'ar mean. A starnia ul loan, a ber. Sacha. Chacha anezan. Streina, sleja, ruza et trezek ploneur. Er pen adent. E ez a valar e teu gant ar loan pen kenta. En em gavet e pen a c'her avad torret a c'herdin. A laket ganto o chadinier le a c'herdin. A daouloan da chacha. Met pezaou, a kazeg adare. Kaer o do alakat, tri, paver, pamloan da jacha, a laouer ne lohe ken. Ar zant, en do a c'hoant chomamma, a la vaz an deud en an touez. Neuze, e voe savet er Chapelle eno, Chapelle Paul. A tao ma a laouer er Chapelle en tudiou, pas er e bars.